Jadi dison hela doto buru omma ulus pambobok guarna anggiat membobok hagabeyo non dia mau hasangapon na tahu si tiruan di masyarakat tak lumubi dia dopan di Tuhan asa tektong donon nami tuamu ingot tamu hata ni padita tung nasujadi sirangon ni jolma anggo sinirang ni hamatean molobe dia citi hilakon rohamburu ikon namar pangaju dohoda itu nang songoni do tu si matuamu dah unang gabe dibuat toko harohamu tiki dijabu daung be nang boy betong alana si matua nama si adopam jadi ikon nama lodoho manubut rohani si matuam ngamaloho manubut rohani helakon ikon malodoho manubut rohani si matuam asa tadda tutuho boroni raja ate nah itu jadi om manabuitar baik kami ulus pambobok anggiat tibu dapotan ililit nyandor muhamu mau lebih mulak kamu masuk akatutano parserakani sandok siluluamu narik tot di ngulumu dahlah itu jadi tong donon nami songon hidup ini tua tong gajang urur maror bakuan saya si gajang umur kamu itu sehat tamu katina di tanah parserakan di dia apa yang memaring anak tong ma ujung jaka pangomongan matutu asa bagok mana marhal to dulu mana mar robian horas samitong naman jalo helah ulus pambobokon tong hame pe simatuamu horas di nama ngalian asa si titi masih gopa golang pangarah nopin na tuma buy tarbay kami nalaman bobok kamu helado guru saya Tuhan madi namang guhi dia kapasuna matutu jadi dihamu par musik Gabi bang gabi. ala naik pasahaton ulus mami baik kamu mau musik Gabi bang gabi. Burju mau boru aku resi ado pamri sayurang lupa hoinang baru si matua asa tanda boru di raja ho anak si karu dari dalam di purbatua buat anak dohok boru jalan saat sahur batua lihat di baboruku naman dongan ihodinada marsi amin aminan marsi jua dari dagdot helaki burung hati aku bertinu apiku nabasa nunga magodako naik kembuli namaho borku dan
vero capi che la chi Ora. On khusus naman tu helakku omay naman dar hela molodok bukamu tu perjujian seneha marjuji kan itu magumma tu farada tombok kamu dahela nama mandar hela sehingga madu tu sibuan tua diamu dihelaku nanti Binasadani Tuhani Tung sopor sirangoni Bajuk matu. Mangan Tuhamu hela doh buru. Tutur salilingom memang sungona janggal ate alay nuain nung ngabisa hela doh buruku. Tung macamar sin roha rohami toktong ala dilian Tuhan dope partikyanon boy tapake mengucap syukur toktong tu harapan di Tuhan. Jombas tikyon tuho buru perjolo dodohonok ko tuho di nasa lilingon nung atong macay bahat urup ko mangurupi kami so hindi apekyaran ni orang tua engkau tidak pernah mengeluh selalu menari aku selalu dasar aku doa orang tuamu dibanding baru baik di tonga-tonga di keluargamu cuma lo dulu ya racam di jabatan asal lihat apa yang di persita rohamu di tonga-tonga di keluarga berhasil pas saat gue lumu tu Tuhan pas saat rumah tanggam tu Tuhan unang pangasahon gogong, unang pangasahon pikir ampu. Apa masalah persoalan di tonga-tonga di keluarga. Ala setiap keluarga dangarong na sulong permasalahan, dangarong na sulong persalisian. Ala inang cumulo pasahat ngulumi tu Tuhan. Mananga apa di pikiram, paido tu Tuhan, pajolo Tuhan disalut. Dangarong na sutar pat-patuan da buru. Unang bayat takang mo tu helakon. Bolu bege salilingon. Ah, tu lo tutan dom mangulo jangan inang. Berjuru na tulami. Jangan inang. Unang patang. Memang au jahat tu bapak mo nalehu ingot na tersurat. Sebelum matahari terbenam. Ikomersi siat toanaw. Ikomersi siseanaw do bapak mo. Songoni do nakamu denang. Dakwa carot tuah mo na nasuringgan. Selalu do udok pe manang didia mo inang martangiyang jumolo martangiyak kamu ido ruhu ni paranguluon sa luhu na daburu pangasahot tuan di ngulum di rumah tanggam aso berhasil ho dahil nang disoni nang adong sautikian naboy terbaik kami sebagai si mata buru unang manari taruhan songon dia pion las marwam da buru hela benar aku niyan olodo mungkin asap pulunum juta turnya apalah soni unang dahela bereng mam songon dia kiara enam unang manari tamu diberi kamu doa bisa lelikan baru pikir-pikir ya bang, mulai sana aku pahami. Utawa, kamu udah putus kami sebagai apa? Alain wain apa? Amang bawa eda,
nunga barsi tutu barsi solot tita inorot niya ka anak do borut tahun di baini siagia ma daw ba siya kita ka persalisia songon dia pe hubungan tanah salingon tetap mahita lebih erat bos doraku weda Oh, lo. bolo tunga dong haurangan unang nga pala lebih baik mahita barsi terus terang daerah atau songonima nataruko kami suara Tuhan memberkati. Ya, hinang na do pamunay. Atau songonima dinamulak pihamamang do toburu tutar parserhani saya giat matotong marsihoho tamu di bagasa Tuhan. Tuhan memberkati perjalanan muna, Tuhan memberkati rumah tanggamu. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Oh, nang surat na. Nay, natulang lek kamu surat nay. Wala surat nay. Dihohela hela dana wujud ajarida memburki Dihohela
berdua. Oke.